Olu sasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Ukusha sekujwayelekile vele ukuthi ukusha. Okwesibili mina ngikhona la kusha. Zishiyeke zimbanguza iintsapho kwindawo yogobityholo iDakota eSiphingo eThekwini emva kokuqhamuka komlilo ogqugqiswe kule ngingqi. Ujaji Mbenenge uxelele inkqubo yoviwo lwesincwaso ngakuye ukuba ofake isimangalo uAndiswa Mengo wayeyonwabela imbalelwano nento ayibiza njengesincwaso eyayiqhuba phakathi kwabo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Ngamatyotyombe adlule kwikhulu elinama-50 atshatyalaliswe ngumlilo eDakota kumazantsi aseThekwini. Lo mlilo uqale ngentseni kwelinye lamatyotyombe ngaphambi kokuba unwenwele kumanye. Akho zingxwelerha ezibekiweyo kwaye isizathu sokuqala kwalo mlilo asikaziwa. Kukwabongozwa nabani na onokuza noncedo angenelele nanjengoko iintsapho ezininzi zisele kuphela noko zikunxibileyo. Abacimimlilo nabezimo eziphuthumayo bafike lapha ngeintathakusa ekseni ukuzobhula amalangabo ebevutha ubahanghango. Lo mlilo kuthiwa uqale washisa umjondolo owodwa ngaphambi kokuthi udlulele kweminye imjondolo. Kuningi nje ukulahlekile ngoba ngiphume nezingane kuphela. Konke kusendlini akukushile nezitifiketi nama-ID konke nje ngisele kanje ingane azigqokile la ngicelele ukuyibeka khona. Mangithi ngiyaphaphama hayibo kuyasha nangempela kamakhelwane ngivele sale sengivuka ke nami ngivusa izingane ngithi asiphuthumeni bantu abami lapho ngiyasangana ngazi mele ngithatheni endlini ngishiyeni ngoba umlilo ususeduze vele. Abezinhlaka zomphakathi banxusa ukuhlinzekwa ngosizo. We as OSS has come together as a structure to support our people in time of need. We have put a committee together where we are requesting our community at large to come and assist with various items, clothes, food items. Isaphenywa ke imbangela yalomlilo yize ezinye izakhamuzi seziqalile ukwakha kabusha amakhaya azo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseDakota eSiphingo. Abaphathi bamaziko oqhusheka inhloko eKapa bathi liyakhula inani labangenamakhaya abathontelana kumaziko abo bebaleka ingqele nemozulu ebandayo eNtshona Koloni. Ngabantu abaninzi abathontelene kumaziko afana neHaven Night neElim Night. Ingqele eqhaqhazelisa amazinyo ithwaxa imimandla embaxa kwinqila yeCape Metro kwizinsuku zimbalwa zidlulileyo. Sukela apho iqela labantu elingenamakhaya lona luvileyo umvambo kwaye lingenazindawo zakubalekela. Kwangalamaziko akumila kunje athi angenelele ekuphunguleni umthwalo woxinzelelo. Winters in Cape Town are very, very cold, so we have a lot of people coming to our gates or being referred to by other institutions. And we find it difficult because we have only limited bed space, whereas our male beds terms are full, which normally it is not. The main ingredient here at the shelter is love. The antidote is love. It's just to show love when they come in these gates because a lot of these broken people are misunderstood. Ukanti elikhaya kuye kuthi ngamanye amaxesha liphelelwe zizinto ezithile kuba nako kaloku okuncane abanako babelana ngako noluntu olungqongileyo lase-Elsis River. Eliziko ikwalikhaya kwabo sele boluphele kodwa kwamkela wonke ubani sukela komdala kuya kutsho komncikane ngale kwabantwana. So it's good, man, because they have a lot more life experience than I do. So it's good to be able to talk to them and gain insight into how it's going to be in a few years. Balawuli beliziko bathi uninzi lwabo bazifumenele ikhaya apha baye baziphathe kakuhle kambe akabikho mlo oqhambukayo apha kweliziko kwisithuba seminyaka eli-10. Ndingumlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Kufunyaniswe iziyobisi eziquka intsango ne-crystal meth kwiphulo lokuthintela ulwaphulo-mthetho eMidrand kuMantla eRhawuti. Ilungu lekomiti kasodolophu lezokhuseleko loluntu uMgcini Chwaku ukhokele iphulo eliquke iqumrhu lezonyanzeliso lomthetho kwisixeko seRhawuti emva kokulunywa indlebe kubhazabhaza wevenkile waseMidrand ngolwesibini. Lithe qwa iphulo lokuthintela ubugulukudu bezigilamkhuba eMidrand eRhawutini nalapho lithe lafumanisa umkhuba othendi wendawo zokwenza inwele namashishini asakhasayo asetyenziselwa ilinge lokuhambisa iziyobisi ezingekho mthethweni eziquka iCrystal meth nentsangu. Xa kungoku uphando lwabasemagunyeni ludize ingingqi yaseMidrand njengeya iqatsela ekwaziweni njengenye yengingqi ezinkqenkqeza phambili ngamagqiza agqithisa
wayebonisa ngeziyobisi kwiphondo laseGauteng. We formed sort of, I can call them informers. Guys who are just watching over and check what is happening. We are watching the watchers as well. We are doing our undercover work, and then we are also tracking in terms of who's doing what, where, who's coming to collect where, in which store. That information is being sent to people. We know that most of the shops here, they are not complying on the bylaw. Some of our colleagues are coming to really collect in these shops. So we got a tip-off on that, even with the drugs as well. Kananjalo uChwaku kwatyhole igunya abantu lezotshutshiso lweli ngokusilela kutshutshiso oluphathelene nolwaphulo-mthetho olumayelana neziyobisi, esithi oku kutsalisa nzima umsebenzi wamagosa ezonyanzeliso-mthetho ekuvaleleni onqevu ngexesha loqoqo suka bakhutshwe zinkundla. Lo gama owayesakuba intloko yamapolisa kwisebe lezesipolisa kwisixeko seRhawuti nongumcebisi kaChwaku uthi baza kuqwalaselisa ngolokhozi ukuthi shwaka kwemipu yamagosa onyanzeliso-mthetho kwezinye zezinto. Oku kuza emva kwezibhengezo zomkomishinala wezesipolisa waKwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi notyhole ngokubakho kobudlelwane phakathi kwegqiza lonqevu nabezobulungisa bephuma eGauteng. Ukanti ke isixeko saseRhawutini sithi sisijule ijacu ekulweni ulwaphulo-mthetho, ekusiphuleni urhwaphilizo neengcambu nasekuqinisekiseni ukuba imigudu yabezonyanzeliso-mthetho ayirhuqelwa eludakeni kukusilela kwabasemagunyeni angaphakathi. Sithanda ukulumkisa abantliziyo zibuthathaka nabantwana ngeenkcukacha eziqatha kwezesondo eziqulethwe kweli nqaku. Luyaqhuba uviwo lwesikhalazo sesincwaso esingafanelekanga ngakumongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge. uJaji Mbenenge uxelele le nkqubo yoviwo ukuba ofake isimangalo unkosazana Andiswa Mengo wayeyonwabela imbalelwano nento ayibiza njengesincwaso yayiqhuba phakathi kwabo. Ukwazikhabe ngawo omani ingxelo zokuba wathumela unkosazana Mengo umfanekiso welungu lakhe lobudoda. 224 she says cute CUTE. The picture that I sent, she comments to it. Cute, CUTE. Maybe let me pause here and say, esiXhoseni ubuhle bendoda zinkomo. uJaji Selby Mbenenge uyaziphika izityholo zokuba wathumela umfanekiso welungu lakhe lobudoda kummangalo ngunobhala wejaji unkosazana Andiswa Mengo. Ngaphambili unkosazana Mengo waxelela le nkqubo yoviwo ukuba wathunyela umfanekiso welungu lobudoda nguJaji Mbenenge. Ask a question, BJ equal to question mark. In other words, I'm engaging her in relation to BJ. And then 2133, 2133 and 2134. Clearly, this was a discussion. She says not to worry about that. Those are facts relative to 17 June. It was a mere chat, no pictures were exchanged. uJaji Mbenenge ukwaxelele le nkqubo yoviwo ukuba zingamampunge ingxelo zokuba unkosazana Mengo wayengayonwabela imbalelwano ababenayo, watsho ecaphula amatyeli apho unkosazana Mengo eqalise ngokwakhe incoko emnqwenelela nosuku oluhle lotata, watsho embizana ngesiduko. 20 June, early in the morning at 0603, Happy Father's Day, and most significantly, Jola. If my memory serves me well, I have not been referred to as Jola by her until this point in time. I want to say something about Jola. Jola is my clan name. If you say Jola, it's an endearment. It brought about a measure of warmth on my part. uJaji Mbenenge uthi ukuxelelwa kwakhe ukuba uyathandeka aphinda abizwe ngesiduko ngentseni yosuku lotata kubonisa mhlophe ukuba bekukho imfudumalo phakathi kwakhe nonkosazana Mengo. Kwindaba ze-SABC ndinginobaThembu Uzantsi. So this is Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama.
Iqela lophando ngokubulawa okuphenjelelwe ipolitiki KwaZulu-Natal elasungulwa ngo-2018 ngokomyalelo kaMongameli Cyril Ramaphosa libe ngundaba-mlonyeni kwezi ntsuku ukulandela izityholo ezivezwe ngumkomishinala uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. NgoJanuwari, umphathiswa wenkonzo yesipolisa uSenzo Mchunu wabhala incwadi egunyazisa umkomishinala kazwelonke uFani Masemula kuba alichithi iqela lophando lokubulawa ngokwezopolitiko ngokukhawuleza. Mkhwanazi utyhola uMchunu ngokuxhuphuleka kumsebenzi weliqela lophando. 2018 ngemuva kwezigameko zokubulawa kwabaholi bamaqembu ezepolitiki, Mongameli Cyril Ramaphosa wayalela ikomiti longqongqoshe ababebhekelele ezokuphepha ukuba bajuba ithimba elizophenya ngokubulawa kosopolitiki. Lezi gameko zasayibeka engcupheni uzinzo esifundazweni. Taking a toll to the president for him to specifically visit the province and instructed all these ministers you see here to work on the matter and give the report back to him. Emva nje kwezinyanga ezimbili leli thimba liqalile ukuphenya lakwazi ukubopha abasolwa abangu-28 okubalwa nababesolwa ecaleni lokubulala lowo wayengunobhala jikelele wophiko lwentsha le-ANC umnumzana uSindiso Magaqa. Kuyimanje leli thimba seliphenya amacala angu-612 kwaboshwa abasolwa abangu-436 abasolwa abangu-128 sebeshushisiwe. On the 26th of March 2025 this year, a total of 121 case dockets that were under investigation were taken away from the task team as directed by a Deputy National Commissioner Crime Detection, a Lieutenant General Sibia, who was acting on the instruction of the Minister of Police to disband the team. Abahlaziyi bezepolitiki bakholelwa ukuthi leli thimba lenza umsebenzi obonakalayo. Njengoba izwe lizilungiselela ukhetho lohulumeni basemakhaya ngonyaka ka-2026, akubukeki kumqondo omuhle ukuhlakaza lolu phiko ekubeni osopolitiki bonakala ukuthi impilo yabo isengcupheni. Akakacaci ukuthi kuzokwenzakalani ngaleli thimba kanye namacala bebewaphenya angakaphothulwa. Kwezindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi owayesakuba ngusekela mongameli welu David Mabuza ihambo yakhe ingqine umoya womqulu wenkululeko. Imigaqo yomqulu wenkululeko igxininisa ukuma kulinganwe amalungelo oluntu, ubulungisa, ukulwela inhlalo nalapho bonke abembeli benamathuba afanayo kwakunye namalungelo. Umbalule bethethe emva kokundwendwela ifama yakwaMabuza eBarberton eMpumalanga. uMabuza usweleke emva kokugula kule veki iphelileyo eneminyaka engama-64. Ngoma nemidaniso kukhunjulwa ikati emnyama uDavid Mabuza. Indoda ibiyincwadi engafundekiyo. Imibutho yezopolitiko ibambisene ngeligqwala emswaneni. Amalungu EFF bekhokhelwe nguGodrich Gadi nothe wavakalisa inkumbulo zakhe ngalendaba yakwaMabuza. Struggle songs together with him when there was still NUSA and when there was still student congresses in the 80s, and we did everything we could do with him. ANC uFikile Mbalula naye uzeke mzekweni enika imbeko kusapho. Didi Mabuza life was a living embodiment of the Freedom Charters called that, I quote, South Africa belongs to all who live in it. His love for the landless, his concern for the child in the furthest rural classroom, and his belief in unity will remain guiding lights for this generation and the next. Uza kunikwa inkonzo ezintathu zesikhumbuzo nalapho engundoqo ezakubanjelwa kwingingqi yaseNhlanzeni kwibala lasePaulsfield. Lendedeba iwongwe ngomncwabo waseburhulumenteni wenqanaba lesibini neza kuqhutywa ngumkhosi weli kwaye lo mncwabo uza kubanjelwa kwisikolo samabanga aphezulu iBeckflam High School eMbombela. Usihlalo wombutho wamagosa asebenza kwezempilo iNational Healthcare Professionals Association uGqirha Donald Gumede uthi amagosa asebenza kwezempilo antsundu aziva egwetyelwe emva kokuba igqiza beliphanda izityholo zobuhlanga, ubuqhophololo nokuxhatshazwa zii-medical aid lifumanise ukuba ziyinene ezo zityholo. Uphando lufumanise ukuba eneneni kubekho amatyelo okudlelwa indlala kwabanye babaniki benkonzo yezempilo abantsundu.
Lo mbutho wamakhosi ezempilo ufake isimangalo kwikomishoni yamalungelo oluntu ukhala ngokuhluzwa kujongwa ngeliso lobuhlanga abaniki izinkonzo zezempilo. They cannot be the police officers. They become now the prosecutors. They become the judges. They become the prison wardens. It can't be right. I mean, let's just look at that alone, let alone the racial part of it. The methodology that they're using is wrong. So, I mean, to say the least, obviously they will come out swinging because this, it dents the egos and the image. Kukho inkampani ze-medical aid esezicela umngeni lengxelo eligqiza ngelithi iwuphosile umhlola. Usekela mphathiswa wezemisebenzi yoluntu kunye neziseko zophuhliso uSihle Zikalala uthi kukho imfuneko emandla yotyalo lophando lobunjineli ukuze kukhuliswe icandelo lokwakha. uZikalala bethetha kwinkomfa yokuqala yehlabathi jikelele mayelana nolwakhiwo lusisigxina necandelo lezokwakha i-International Conference on Sustainable Construction and Built Environment ngokwamakhumsha nesindleko libhunga lecandelo lezokwakha kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu eMonti. Kwezakhiwo ngenxa yokusetyenziswa kwezixhobo ezingakho mgangathweni kubalulwe njengesinye sezizathu zokucotha kokuphuhla kwenkonzo eMpuma Koloni. Intlekele ezithe gqolo ukuthwaxa eliphondo zithatha ubomi babantu zikwadiliza nemizi ndawoninye nolwaphulo-mthetho kumacandelo okwakha zongeza umthwalo kule ngxaki. I-institution yethu i-CIDB ebheka ukuregulator but yona ibheka ukuregulator ama-project akwi-public sector hayi kwi-private. So sesithi ke akube khona i-engineer general ekuzoba i-office elisetha i-standard for all construction and engineering work kungaba wenziwa i-private sector noma wenziwa i-public. Walter Sisulu ithi ukulahla ezikhundleni kwezifundiswa kwelicandelo kwenza nzima ukugcinela icandelo lisenza umsebenzi ebelizimisele ukwenza. It is a challenge kuba ezinye inkqubabuchopho ziyahamba zisishiye siyi-university. Yiyo loo nto ke ngoku sisebenza nzima apha kweli ziko ingakumbi le-built-in environment whereby we are trying now to train our own timber and make sure we have our own postgraduate programs ezawuzenza sizifumane ezi expect. Le nkomfa indulileyo ukubaluleka kokusetyenziswa kwezixhobo zohlobo lwe-hempcrete ukuze kwakhiwe izakhiwo ezomeleleyo kwanezimelanayo nokuguquguquka kwemo yezulu nezikhukula. NguSidima Mveku kwiindaba ze-SABC ndiseMonti. Ingxaki zomthetho ngakumanenjala wePremier Soccer League uAndile Ace Ngcobo kukhangeleka kusekude ukuba ziphele. Inkundla kaMantyi yaseKempton Park ikhulule uNgcobo ngesilumkiso emva kokuba ebebanjwe ngezityholo zokuxhaphaza okusekelezelwe kwisini kule veki ephelileyo. Andile Ace Ngcobo ucetse impelasonto lesibuya kuyo angekhathi njengoba bekavalelwe. Lo somfengwane waphambilini ubese ubingelela imantshi yaseKempton Park itolo lapho yabekafaka khona sicelo sakhe sebheyili. Lesicelo noko asikapheli itolo kwabita ukuthi alale ngekhathi futhi. Lo muhla uvuke futhi wabingelela imantshi yaseKempton Park achubeka naso ke sicelo sakhe sebheyili. Kulandzela statimende lesithi lona lomangalele Ngcobo ufuna ukuthi ihoqiswe lelicala la Ngcobo ibese inkantolo iyamkhulula lomuhla Ngcobo ithi iyamcwayisa noko. Lo kaNgcobo ke kulindeleke ukuthi abuyele enkantolo yamantshi yaseKempton Park mhla 13 ngaSeptember. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti indzaba SABC eJozini. Ngalondlela siqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso niziphakelwa ngogxabethu ngesizulu kamnandi mawethu.
Mawahlangana amaFiliphu Milanga basemva vumanithi kunonkanyezi nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukela into kubana noko lithe lathi rholele ngamafu kwindawo ezininzi pha kwindawo ezixananazileyo pha kophumleni koGqeberha kananjalo napha kwindawo ezikoKapa lodumo lisirholele ngamafu kwindawo ezikumantla pha koPulukwane koPitoli nakoMahikeng kanti ke mbukeli ngoku sawujonga imvula nomoya ngomso xa sivuka ke nje ixukuxa kuyaphawuleka mbukela into kubana ingqele eqhaqhazelisa amazinyo isuka pha kwindawo ezikoKapa lodumo nemvula mbukeli ezingephi esingathi sizilindele kwindawo ezikoNtshona Koloni pha koMangalisweni liqhubeke mbukeli lithe gqwagqwa ngamafu pha koPitoli Pulukwane koBloemfontein napha kaloku mbukeli koZenzweni uSouth African Weather Service kube isilumkiso ngokuba sokuba singalindela kaloku mbukeli umlilo wamadlelo kwindawo ezipha koMntla Koloni into ethi ke ubangaba ubona kuqhuma qiniseka into kubana uqhagamshelana amagosa kaxakeka kananjalo mbukeli umoya obhudlayo ulindelekile pha kwindawo ezigudlunxweme kwindawo ezikumantla pha koThekwini into ethi mbukeli funeke uhlale ukhuselekile ngalo lonke ixesha ngoku ke sawujonga amaqondo okutshisa aphantsi ngokuhlwa pha kwindawo ezikhoPhalabura pha kumantla ku10 degrees kanti babambene ngamanqaku ngaye uMusina nge10 limanika nobomi pha koEmelo ngo2 kanti ke mbukeli koMgugundlovu ibe ngu1 qhaqhazelisa amazinyo pha koBethlehem ngo-5 kanti ke pha kwindawo ezixananazileyo qhaqhazelisa kanobomi ngu-1 noKhimbile ngu-1 xa songena pha koZenzweni mbukeli kwindawo ezipha koQumbu pha koTsolo koMthatha koMangxamfu singayilibalanga mbukeli intabankulu pha koBhonxa koMount Elif napha koKokstata mbukeli kuyabonakala into kubana noko lithande ukubanda ngayo 21 Komani ibe ngu18 degrees pha koNgqamakhwe ibe ngu23 koMonti ibe ngu26 kanti pha kwindaba ezixananazileyo kokuphumleni ibe ngu17 degrees thathise kananjalo ke mbukeli pha koKapa lodumo libandi kakhulu ngaye u16 degrees ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni Khosi.